Evet, Next Wave AX600 stereo satellite receiver, antenle pozisyoner. Bu hareketli çanak antenler var. O çanak anteni çevirmek için kullanılan makine bu. Next pozisyoner makinesi. Model numarası AX600. Şurada yazıyor. Stereo Next Wave AX600 stereo satellite receiver, antenle pozisyoner diyor. Ön tarafı böyle. Şöyle. Açma kapama düğmesi. Şurada power şeyi var. Stereo. Low threshold diye bir LED'i var. Mod düğmesi. Yukarı aşağı tuşları. Burada bir tane digitleri var. Normal bu eski digitlerden. Böyle LCD falan değil. Bizim bildiğimiz standart kullanılan digitler var. 4 taneli. Arka tarafına bakalım. Arka tarafı şöyle. Data. Şurada bir data soketi var. Şurada. Telefon soketine benziyor. Ondan sonra 3 tane SCART var. Decoder, TV, VCR. VCR şey yani işte bu. Decoder, TV, VCR. Hani VT falan takmak için. Hemen yanında 4 tane çıkış var. Bir tanesi siyah. Üstündeki video. Sağ tarafındaki audio kırmızı beyaz LR. Şu şey video. Bu siyahta şey yazıyor. Baseband yazıyor. Neyse artık baseband. Tam bilmiyorum ne olduğunu. 2 tane bu normal satellite receiver'larda olduğu gibi şey var. Input A, input B. Çalışma frekansı 900-2150 MHz'miş. 14-18 volt. 22 kHz. DC 400 mAh maksimum diyor bu çıkışlar. Yani çıkışların şeyi 900-2150 MHz'de çalışıyormuş. 14-18 volt 20 kHz. Normal satellite receiver olayı aynı. Bizim bunu kullandığımız satellite receiver'larla aynı şeyi. Çıkış özelliği. Hemen sağ tarafında TV çıkışı, anten girişi. İşte normal bir şey anteniniz var. Eskiden vardı ya bu balkon antenleri. Öyle bir çıkış varsa buradan dolayı şey yapıyorsunuz. Altında da Designed by Next Wave in USA yazıyor. Orijinal şeymiş. Yani dizaynı Amerika'da yapılmış. Made in ise o yazmıyor ama. Şurada bir tane barkod kağıdı var şurada. Şu. Burada işte şeyleri var. İşte bu motor şeyleri bağlanıyor buraya. Zaten yazıyor. M1, M2 artı 5 volt diyor. Pas gene de 0.12 volt. Bu da Sense diyor. Buraya çanak antenin motorunu bağlıyorsun. Eskiden böyleydi bu. Çanak anten kontrolleri şeydi, ayrıydı. O hareketli çanak antenlerini bağladığınız şey, motorunu bağladığınız yer burası işte. Eskiden receiver ayrıydı, çanak anten pozisyoner makinesi ayrıydı. Bunlar bu şekilde çalışıyordu. Bu zaten makine nereden baksan 15-20 senelik bir makine bu. Hatta 20 yıl vardır rahat. Çanak antenin üzerindeki bu motor var ya, hani çanak anteni sağa sola çeviren, hala var şu an hareketli çanaklar da. Şimdiki kullanılan bu pozisyonerler uydu receiver'ın içine yapıyorlar artık bunu. Öyle biliyorum ben. Böyle ayrı pozisyoner makinesi var mı? Profesyonellerde vardır belki. Daha tam bilmiyorum ben. Şeyi bu. Eskiden receiver ayrıydı. Pozisyoner makinesi ayrıydı. Receiver'dan aldığı işaretlerle artı 12 volt işareti falan geliyordu işte. Bu işaretlerle bu makine pozisyoner yapıyordu. Yani sen kanal değiştirdiğin zaman kanal değiştiriyordun. Ondan sonra bu tak tuk falan açıyordu, kapatıyordu. Motor voltaj sürüyordu. Motor hareket ettiriyordu yerine. Burada 220 girişi var normal. Bu şekilde şeyini açtım ben. Şöyle çevirelim. Olayını açtım içine. İçi de böyle. Şurası biraz tozlu. O tozu alalım biraz fırçayla. Temizleyelim.
Evet, içi böyle. Nextwave X600 stereo. Stereomuş. Mono değil yani. Satellite receiver. Anten pozisyoneri. Anten hareketli antenin pozisyoner cihazı bu. Power supply böyle. Power supply enteresan. Bir tane trafo kullanmışlar burada. Ayrıyetten. Bir switch mode devresi var burada. Şurada. Üstüne bir de şurada bir trafo kullanmışlar. Bu trafoyu da ayrı bir şekilde buradan sürmüşler. Şu köprü diyodun üzerinden sürmüşler. Şu köprü diyodu burada. Soket de bu. Zannedersem bu, ne bileyim, aklıma geldi. Bu şeye falan voltaj verebilir bu. Bu motora hareketli, çanak antenin hareketli motorunu yapan. Motora buradan bir DC sürüş falan olabilir. Belki bu trafiği o yüzden kullanıyorlardı. Ben ilk defa gördüm böyle. Hem switch mode yapmışlar herifler. Switch mode şeyi de normal entegreli. Entegresi neymiş? Bir bakayım. KA neymiş entegresi? KA 3842B diye bir entegre var üzerinde. Switch modunda. 220 buradan giriyor. Şurada bir sigorta yeri var ama sigorta yok. Acaba altından tel falan mı attılar? Tam emin değilim. İşte taş dirençler var. Bir filtre kondansatörleri var. Bir de bobini var filtre. Sonra normal köprü diyodu var burada. 100 mikrofarad 450 volt. Ondan sonra normal besleme sürüş devresi var. İşte FET'i var burada bir tane. FET neymiş? FET IRF 530-540 mı öyle bir şey. IRF FET var üzerinde. Entegresi işte dediğim gibi. Böyle kondansatörler falan var. Şurada. Besleme devresi. Şurası switch mount. Switch mount devresi burada. Switch mount trafosu da burada. Switch mount trafosu burada. Switch mode'un çıkış yeri şurası. Çıkışında 4 tane normal diyottan var şöyle. 4 tane diyot var. Sonrasında kondansatörler var. Çıkışında normal bir switch mode devresi var burada. Ama artı şu var işte. Bunun normal şöyle bir kablosu yapmışlar. 220'nin giriş yerine bir soket yapmışlar. Şu soket. Soketin üzerinde de sigortası var. Burada. Bakalım sigortasının orijinal mi? Vallahi normal piyasa sigortası var. Ben dedim herhalde gecikmeli falan, böyle hani içinde kum olan sigortalar var ya, onlardan belki vardır diye. Şöyle 220 girişi var. Buradan 200, bu direkt çalışıyor zaten. Çıkış da bu. Buradan şu kondansatörle köprü diyotla. Şurada köprü diyotla yanında kondansatörle sürülüyor. Hemen zaten bunun dibinde şurada 2 tane. Bu tarafı kesinlikle o motora voltaj süren tarafı. Onun için koymuşlar buraya. Yani buradan almamışlar. Çünkü oraya bir şey lazım. Güç lazım. Bu tarafı da fena değil. Güzel bir tarafı bu. Şurada köprü diyotlu sürmüşler. Hemen yanında 2 tane şöyle büyük şey var. Role. Şöyle biraz yakınlaştıracağım. Şöyle. Şurada 2 tane role var. Şunlar. İşte bu roleler bu devreyi aç kapı muhabbetini falan yapıyorlar. Zaten soket çıkışlı bölümü de şurada. Şöyle. Rolelerde şöyle yakından gözüküyor mu? Şu 2 tanesi role. Hemen burada büyük kondansatörü var. Aksında işte TV tünelleri falan var. İşte anten giriş yeri var. Ön panel burada. Ön panel dediğim gibi normal digitli. 4 taneli digitli. Bizim bildiğimiz standart böyle digitler vardır ya. Onlardan. Dandiklerden yani biraz. Sistem kontrolü burada. Sistem kontrolünde Apple entegresi burada. Bu yazılım entegresi. Yazılım entegresi de 64 mi öyle bir entegre var üzerinde. 24 16 falan değil de 64 gibi bir şey. 64 bit midir nedir? Öyle bir şey. Büyük bir entegre var burada. Entegresi. Ön display sürücü aynı zamanda bu sistem kontrol entegresi. Şu. Seç diyor. Sakarya, Edirne, Ceyhan. KS 83C 0016 01 sistem kontrol entegresi. Sistem kontrol kristali. Kondansatörü falan var burada. Burası bu entegre direkt sistem kontrol.
Şurada da bu digitleri çalıştıran entegre olabilir bu Windows. WinBond diye bir entegre bu. Üzerinde zaten bir kapı entegresi var. Zannedersem bu entegre şu digiti çalıştırıyor. Ortada servo değil de nedir bu? Yani işte bu sistemin çalışmasını sağlayan işte SCART'lardı, video prosesördü falan filan. Entegresi burada. Şu entegre. Yaklaşıyorum biraz daha. Evet. Şu entegre video prosesör işte SCART'ları, audiosu işte şeyleri çalıştıran entegre. Numarası da bunun neymiş? STV. Ne biçim numaraymış lan bu? STV çift 056 diye bir entegre. Tabii çok teknolojisi çok eski bunun. Çok eski olduğu için bize de zaten şimdi şey geliyor bana da. Numaralar enteresan, tuhaf geliyor. Normal televizyonlarda kullanılan bu prosesör entegrelerine hiç benzemiyor yani. STV belki de vardır ama ben hiç görmedim şimdiye kadar. Burada bir tane daha entegre var. Bu entegre neymiş? Yine böyle video ile alakalı bir entegre. Zaten şurada bir kristali var. Renk kristaline falan bir şeye benziyor. Sistem falan değil yani. Prosesör bu. Video prosesör. Ondan sonra arka tarafa doğru, buraya doğru, şu bölüme doğru şeyler var. Bir sürü kondansörü zaten görüyorsunuzdur. Alabildiğince kondansör koymuş herif. İşte bu kondansörler çıkış. Transistörler, kondansörler. Direkt bu SCART ile alakalı video sürüş şeyleri. Kondansörleri, işte transistörleri vesaire falan. Burası da bu şekilde. Bayağı bir yani şey devresi, bu prosesör, video prosesör devresi bayağı bir kondansörlü falan yani. Herifler harbiden bir şey yapmışlar. Şurada bir kristal var. 4 MHz bir kristal, 4 kristal var üzerinde. Bu bunun kristali, video prosesörün kristali. Şu kristal de şunun kristali. Yandaki entegrenin kristali. Böyle iki tane video prosesör bu. Yanındaki şöyle bir küçük entegre, bu da kristalli. Yani bu da frekanslı falan çalışıyor herhalde. Arka tarafı da çıkışı da böyle. Şurada switch modda dediğim gibi 4 tane şey var. Switch modun çıkışında bir tane de optokupler var burada. Optokupler de aynı zamanda şurada voltaj ayarı yapıyorsunuz. Şurada tripodu burada. Bu tripoddan çıkış voltajlarını ayarlayabiliyorsun optokupler üzerinden. Ayar çekiyorsun bu besleme çıkış voltajlarına. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kondansatör var. Böyle dediğim gibi bir tane trafosu var. Bu trafo çanak anten üzerindeki motoru çalıştırıyor. Ya bu sistemi hala kullananlar var zaten. Yani çanağı ayrı bilmem nesi adam kullanıyor, çalışıyor, sistemi de değiştirmiyor. Ama şimdi eskiden mesela bunlar pahalıydı. Şimdi 3 kuruş 5 kuruş veriyorsun. Normal şey içinde olanı direkt alıp takabiliyorsun. Hala çanak anten, hareketli çanak kullanan bir sürü adam var. Belki bu cihazı kullanan da vardır. Buna bir bakım yapmak için açtım ben. Bu duruyordu bende. İşte besleme devresine falan bir bakacaktım. Bir soğuklayayım falan gibi şeyleri var mı? Bir bakım yapacaktım. Onun için açtım. O yüzden şurasını bir sökelim. Bir kartı bir dışarı alalım. Bakalım altında bir herhangi bir şey var mı? Isıdan dolayı herhangi bir şey var mı? Varsa bir soğuklayayım geçeceğiz. Onu bir düzelteceğiz. Bir bakalım. Altında bir görmüş olalım. Yoksa makine bozulmasın, elden çıkmasın. Çünkü bu tip makineler bakmazsan eğer bu tip makinelere çalışırken ondan sonra tak diye beslemeden gümleyebiliyor bu makine. Biz gümlemeden bir el atalım. Bakalım bir şey var mı? O gümlemeden biz bir müdahale edelim. Bu iyi bir makine yani şey falan değil bu. Güzel makine bu. Sağlam makine. Ya böyle dandik bir şey değil bu. Dediğim gibi bu 15-20 seneye yakın bir makine bu. Orijinallerden yani bu uyduruk imalat falan değil bu. O zamanın parası iyi paraydı bu. Ya $500 var desem yalan değil yani öyle bir şeydi. Hatırlıyorum ben böyle hayal meyal. Güzel paraydı. Bir bakalım altı temiz mi? Rutubet falan var mı? Bir şöyle bir temizlik yapalım altına. Next pozisyoner. Çanak antenin motorunu hareket ettiriyor. Bunun üzerine değerlerini giriyorsun. O değerleri girdikten sonra bu makine çanak anteni döndürüyor.
Kartın bir altını bir görelim. Buraya kadar açtık. Varsa bir herhangi bir numara, ona müdahale edelim. Niye gelmiyor bu? Ha, şu şey var. Şurada antenin şeyi var. Anten karga var. Makinede herhangi bir problem yok normalde. Makine çalışıyor. Makinede yani böyle bir arıza falan yok. Makine çalışıyor. Ben bir temizliğini yapmak için, bakımını yapmak için açtım içini. Başka bir olay yok. Şunu çıkartalım. Şunu çıkartalım. Şu kamerayı biraz yukarı kaldıralım. Şöyle dursun. Şöyle bir altına bir görelim. Tabi bu biraz şey yapıyor. Şu trafoyu alalım. Şu trafoyu sökeceğim yerinden. Onu daha rahat çalışırız. Zaten 2 tane vidası var. Trafo da orijinal, böyle markalı bir şey yani, dandik bir şey değil. Şurada markası da var. DX600P diyor zaten. Çanak antenin direkt şey etiketi de var. Böyle güzel baba bir trafo var. Güzel bir şey. Mis gibi. Evet, şöyle bir altına çevirelim. Evet. Oo, beslemesi biraz şey olmuş. Şurası çok temiz. Video şey çıkış. Fakat power yıpranmış harbiden ya. Yalan değil yani. Bakalım. İki tane pin var. Altında bir tane naylon koymuşlar böyle işte. Herhangi bir kısa devre vesaire bir şey olmasın diye. Ha, yok be. O naylonun rengindenmiş. Fakat bunda bir tamir olayı var sanki. Çünkü o FET'te bir lehim olayı var. Lehim olayı var. Bu şeyde sigortanın şurada bir sigorta var. İçi boş. Arkasını çeviriyorum. Arkasını çevirdikten sonra o da şey şurada sigorta kullanılmıyor. Yani yapmışlar ama sigorta boş. Kullanılmıyor. Boşa yapmışlar. Şurada. Sigorta var normalde ama sigorta şeyde. Boş yani. Herhangi bir işe yaramıyor. Fakat bu FET'i lehimlemişler burada. FET'te bir lehim olayı var. Ama herhangi bir numara yok yani. Şey çalışıyor. Şu switch modun ayakları biraz soğuk lehim. Ona bir lehim yerim açmışken. Havyamızı açalım. Orada bir operasyon yapalım, küçük de olsa. Çünkü bu switch modun ayakları soğuk lehim olursa makine gümlüyor. Yani switch modun ayakları soğuk lehim olursa makineyi gümletebilir. Yani switch mod bölümünü halledebilir. O yüzden halletmeden biz buraya bir iki lehim atarak bir soğuk lehim operasyonu yapalım ona. Şöyle kamerayı biraz yakına alayım. Şurada. Şu switch modun ayakları şurada. Bakın. Şurası soğuk lehim olabiliyor. Şu giriş bölümü, primer bölümü. Bu da sekonder bölümü. Lehimleri görüyorsunuz. Belki görünüyordur. Lehimler çok şey. Yani her an böyle soğuk lehim olacakmış bir hava var. O yüzden biz şöyle bir soğuk lehim geçelim şuradan. İşi sağlam alalım. İşi sağlam alalım. Olay güzel olsun. Havyamızı açtık. Reçineyi çıkartalım. Şurada reçinemiz. Lehim alalım.
Şuradan bir soğuklayayım yapalım şu switch modun ayaklarına. Makine bozulmasın yani. Elden çıkmasın makine. Çalışıyor çünkü. Herhangi bir şey yok bunun, muhabbeti yok. Sağlam olsun, çalışsın. Evet. Switch mod bölümünde de iki tane kondansör var. Bir tanesi 1 mikrofarad 50 volt. Bir tanesi de 100 mikrofarad 50 volt. Olmazsa şurada iki tane kondansör çakalım. Adam akıllı şu olsun. 1 mikrofarad 50 volt, 100 mikrofarad 50 volt. İki tane kondansör. O kondansörü değiştirelim. Adam akıllı bir şey olsun. SCART bölümünde herhangi bir şey yok. Soğuklayım yok. Ona baktım şimdi. Acaba dedim orada bir soğuklayım olabilir mi? Şöyle. Fakat burası güzel yani. Soğuklayım falan yok buralarda. Biz şu switch mod bölümüyle biraz bakalım. Şurası. İki tane de kondansör atalım oraya. Şöyle biraz reçin alalım. Şunu köşeye çekelim. Çıkarmayalım. Bir tarafını çıkardık yeter. Şuradan şöyle. Primer bölümünde 4 tane ayağı var zaten. Güzelce de bir lehim atalım şuraya. Şimdi sekonder bölümü. Çünkü bu soğuk lehim olursa primer tarafı beslemesi uçuyor. Yani gidiyor. Fethi yakıyor hep. O yüzden bir süreye bir lehim atalım. İki de kondansör atarız beslemesine. O şekilde dursun. Sağlam olsun yani. Çünkü o kondansörler 1 mikrofarad olan bilhassa çok kolay kuruyor. Mikrofarad da çok düşük zaten 1 mikrofaradlar. Ama öyle 50'ydi 100'dü falan yani o mikrofaradlarda biraz daha zor şey yapıyor. Kuruma oluyor onlarda. O yüzden biz şimdi şu şeye beslemesine şu iki kondansörü neredeydi onlar? Şurada. Şu iki kondansörü değiştirdim. Ondan sonra tek bir deneyelim. Ben bir iki tane kondansörü hemen bulayım. Evet, kondansörlerimizi getirdim. 1 mikrofarad 63 volt. 100 mikrofarad 63 volt. İki tane kondansörü getirdim. Şimdi üzerine kondansörleri alalım dışarıya. Ben böyle beslemelerde kondansörleri değiştiriyorum. Eksisi sol, eksisi sol. İkisinin de eksisi sol tarafta. Kondansör bir şey değil. 3 kuruşluk malzeme ama karşılığında ondan sonra gidiyor şeyi bozuyor. Switch modu fethi götürüyor. Sonra bir sürü iş. 100 mikrofarad 63 volt kondansör. Şöyle görünüyordur belki. Zaten biraz da eşkali falan şey olmuş bunun. 100 mikrofarad 50 volt 1. Şuraya koyalım. Bunları değiştiriyorum ben. Kafam rahat oluyor. Hem makine daha böyle şey çalışıyor. Daha güzel çalışıyor. Çünkü kondansörler bozuk olunca besleme devresi de akım çekildiği zaman saçmalayabiliyor. Yani orada problem olabiliyor. Ben değiştiriyorum iki tane kondansör. Bir şey değil. Canavar gibi oluyor. Şöyle 163 güzel bir kondansör. Takalım bunu buraya. Şöyle açalım. Evet. Eksisi solda. Aynen. Şöyle takalım. Yani kondansörleri sağlam bir beslemenin daha stabil çalışıyor.
O yüzden 3 kuruşluk malzeme hiç değmez. Hele ki şeylerde bilgisayar beslemeleri var. 25 dolar falan ama işte o 25 dolarlık besleme gümlediği zaman genelde kondansatörler bozuluyor. O yüzden gümlüyor. İkincisi bir de beslemenin altında rutubet oluyor. Sen eğer mesela besleme hiç bozulmadan bir tane kasalı bilgisayarın var. O beslemenin bozulmamasını istiyorsan çalışıyor bile olsa power onu açıp bir bakmak lazım. Yani altını falan bir temizlemek lazım. İşte asıl bir de yapmak lazım. İşte fanlı oraları bütün tozlarını almak lazım. Ama çalışırken yapmak lazım işte bunu. Sağlam besleme de yapmak lazım. Switch mod bölümünde varsa iki muhakkak vardır. Olmaması mümkün değil. Alın işte 1 mikrofarad 50 watt kondansatör. Ölsek belki de değeri düşmüştür yani. O yüzden işte o bilgisayar beslemelerinde mesela alacaksın. Fanlı her yerini temizleyeceksin güzelce. O 25 dolarlık ucuz power'lardan gerçi yapabiliyorsan pahalı olanlarına da geçerli bu. Sonra varsa switch mod böyle primer bölümündeki kondansatörleri böyle değiştireceksin. Tabi bu bayağı bir zaman geçti yani 2-3 sene 4 sene sonra oluyor bu olaylar. Yeni kondansatörleri takacaksın. O power kolay kolay bozulmaz da. Bir soğuklayım taraması yapacaksın. Şimdi power'lar da ucuz değil. Dolar da biraz oldu. Eskiden power alıyordun. Dolar kur düşüktü. Veriyordun 50 lira 60 lira çıkıyordu. Şimdi öyle değil ki. En dandik power 150 lira. En dandik. Yani bu switch mod olayını sağlam cihazda yapacaksın bakımını. Mesela bu da sağlam. Bu cihaz gümlememiş. Herhangi problem yok. Switch mod çalışıyor. Fakat ben işi sağlama alıyorum. Yani 2 tane kondansatör atıyorum buraya. İşte bir de bakımını yapıyorum. Soğuklayın falan varsa. Çünkü bu cihaz 20 yıllık makine bu. Yani bu cihazda kondansatörün bozulmaması, kurumaması olası değil. Muhakkak değerinde bir zayıflama vardır. Değerleri düşmüştür. Ama çalışıyordur makine. O yüzden ben 2 tane kondansatörü değiştiriyorum burada. Bir de soğuklayın taraması yapıyorum. Canavar gibi. Yani switch moddan kafam rahat oluyor. Altını bir yıkayalım tinerle. Yani şurada doğru üşüyeceğini en fazla. Şimdi şeyimiz var, tinerimiz. Selülozik tiner. Bakın şöyle. Selülozik. Elektronik cihazlarda hep selülozik tiner kullanıyorsunuz yıkamak için. Bir tane kullanmadığınız diş fırçası. Şöyle daldırıyorsun. Şuraya şöyle güzelce bir switch modun çıkışını, yani lehim yaptığımız yer. Kondansatörleri değiştirdiğimiz yer. Şöyle bir yıkıyorsun. Temizliyorsun yani. Şöyle. Şurasını güzelce temizliyoruz. Evet. Şöyle bir alalım. Hatır kalmasın. Zaten makinenin bu tarafında hiç problem yok. Herhangi bir soğuk. Zaten buralarda hiç soğuk yem de olmaz. Isınmadığı için soğuk yem de olmuyor. Evet, şimdi şöyle bir yukarıya gelelim. Şimdi toplayalım tekrar. Bunun işi bitti. Evet. Biraz da üfledik. Şu şeyi takacağız buraya şimdi. Şu çıktı buradan. Bu pimi takmamız lazım. Evet, taktık. Ondan sonra şunu da şuraya getirince şu pimi şuradan itiyoruz. Evet. Sonrası bunu oturtuyoruz üzerine. Şunun içini bir makineyle alalım.
Şasemizi yerine oturtalım. Yerine oturtalım. Vidalarımızı alalım. Vidalayalım. Tam sıkmayacağım. Arkadaki o vidalardan çekmemiz lazım şasiyi. Şimdi bunları bir tutturalım. Yani şöyle bir şey olsun yeter. Vidaların hepsini yere idareten takıyorum. Şu arkadaki vidaları takacağım asıl. Onlar çünkü bunu geri doğru çekiyor şasiyi. O yüzden buraya sıkmayacağız. Evet. Şöyle. Arkadaki vidaları şimdi takıyorum. Güzelce sıkıyorum. Çünkü cihaz şu an duruyor, çalışmıyor. Yani çalışır durumda değil. O yüzden kondansörler iyice içinde ölüyor. Çalışsa daha iyi olur mesela ama çalışmadığı için orada kondansörler iyice ölüyor. O yüzden şu iki tane kondansörü değiştirip bakım yaptık. Böyle bir zaman sonra çalışan cihazı bir şey bir takıyorsun, güm diye gidiyor cihaz. İşte o ya bu çalışıyordu diyorlar yani. Oradan kaynaklanıyor. Şunu sıkalım. Evet, yeter. Az öyle şey yapmaya gerek yok. Evet. Şimdi içindeki vidaları sıkabiliriz güzelce. Şunu. En son bir deneyeceğiz fiş takıp. Fakat makine diyor çok çalışmadığı için fazla böyle ısınan eden falan bir olay yok. Bunun ısınan bir tek tarafı switch mod tarafı. O da ısınmasındaki olay sürekli fişte olduğu için. Şu tarafımızı da yerine takalım. Bu tarafı çanak anteni voltaj veriyor. Şu roleler üzerinden. İşte tak tak açıp kapatıyor mesela bir şeyler yapıyor. Evet. Şuranın da çıkış, burası çıkış, şurası sigortalı olan yer giriş. Bunu da şuraya takalım. Evet. Şurada vidaları var tekrar, onları da takalım. Vida attırmayalım makineden. Evet, şunu taktık mı? Tamamdır cihazın arka tarafı. Vidalarını taktık hepsi. Skartta bir tane vardı. Bu toz çıkışlarda bir tane. LMB girişlerinde bir tane şey vardı, somun. Bir tane burada, iki tane de burada vardı. Evet, cihazı bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi bir tane şey yapalım, fişi takıp bir deneyelim. Evet, cihazı topladık. Şimdi fişini taktık şuradan. Bakın şöyle. Fişi taktığınız zaman şurada kırmızı şey yanıyor. Şurada. Biraz sönük gibi yanıyor ama olsun. Açma düğmesine basıyorsunuz. Hemen şurada C006 diye yazıyor. Her rakamı değiştirdiğim zaman da roleler çalışıyor aşağıda. Bakın.
sesler. Hatta biraz şunu yaklaştırayım. Bakın roleler burada. Şurada 2 tane. Belki görünüyordur. Şimdi kanal değiştireceğim. Aşağıdaki rolü açıp kapatıyor. Şu. İşte bu şeyle alakalı. Kanalları değiştirdiğiniz zaman çanak anteni voltaj veriyor. Yani normal bu uydu receiver'larda kanal değiştirdiğiniz zaman tak diye görüntü geliyor ya. İşte bunda öyle olmuyor. Bunda kanal değiştirdiğiniz zaman çanak anteni voltaj gidiyor. Çanak anteni çeviriyor. Burada böyle bir 4-5 saniyelik belki 6 saniyelik bir zaman kaybı olabiliyor. Çanağın çünkü önceden girinen pozisyon numaralarına gelmesi lazım. Motorunu çeviriyor. Bu rolelerin vasıtasıyla çevriliyor. Sonra da kanal geliyor. Yani çanağın orada bir dönme zamanı var. Artık oraya ne kadar zamanda dönerse hareketli çanaklarda böyle oluyor bu. Bu şekilde çalışıyor. Şöyle kaldıralım tekrar. Ben display'i de böyle. Bu kırmızıydı şu led. Şimdi yeşil oldu. Kapanınca kırmızı oluyor. Ekranda hiç görüntü kalmıyor. Açtığınız zaman bu şekilde çalışıyor. Standby ışığı power ışığında şurada power olarak yanıyor. Kırmızı. Evet. Şöyle. Şu standby ışığı kapattım. Açınca yeşil. Evet, bu şekilde Nex Wave X600 stereo satellite receiver anten pozisyonel makinesinin bakımını yaptık. Power switch'inde, power bölümünde, switch mount devresinde 2 tane kondansatör değiştirdik. Birisi 1 mikrofarad, birisi 100 mikrofarad 50 volt. Diğeri de 1 mikrofarad 50 volt. Bir bakım yaptık. Genel bir içini temizledik. Bakım yapmış olduk. Cihaz bozulmasın, daha uzun zaman elimize sağlamarak dursun diye böyle bir bakım gerçekleştirdik. Meraklı olan arkadaşlar için bir video oldu bu. Teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.